E pregunta tabata tambe cual compania estatal e proyecto aki lo cay huridicamente y financieramente. Bon dia. Contestando e pregunta, financieramente, ta e compania cu ta bay inverti, nan ta responsabel pa e construccion di e farm. Lo cual tambe tin un commercial agreement, un PPA, pa nos tur comprende otro bon, entre e grupo di utilidad cu e compania cu lo bay construi e parke. Di con ey kisas no e compania estatal mes bira responsabel pa e locual ta esaki. Perdon? Di con e compania, di con un dia e compania estatal no por bira responsabel pa esaki, ori? No, kico ta pasa ta, na final di cuenta, nos ta un grupo. Consorcio. Nos ta un grupo, anto e grupo ta responsabel pa e energia. Mientras cu nos tin un responsabilidad cu e comunidad, cu energy security, awor cu nan, mi a menciona inicialmente, e dinamismo di energia a cambia. Ya no por isola grupo, un ta un ta saya, bo tin cu un grupo.